buenas noches bueno lo cierto es que se decía mis jugadores al acabar el partido que solo tengo un motivo para estar triste que es haber perdido el partido ese es el único motivo y tengo muchos para estar muy contento porque ha sido una semana de, de muchos problemas con lesiones con gente en el hospital con gente que se ha tenido que ausentar con jugadores que han tenido que entrar fuera de posición. han hecho un esfuerzo físico y mental muy grande, muy grande y, y se lo tengo que reconocer porque al final eh no son los resultados o lo, lo que mide el trabajo de de la gente y eso lo que les he dicho a ellos y lo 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 que digo aquí. Baloncestísticamente yo creo que hay dos aspectos, podría hacer un recorrido por todo el partido, pero es el desacierto en los dos primeros cuartos en lanzamiento exterior, muy francos muchos de ellos, muy francos, acciones que normalmente anotamos y el rebote de ataque que nos castigó duramente Burgos, ¿no? con muchas acciones de tiros de tres de Maffeiden, de Clark, en varias de ellas. Yo creo que esos son los dos lunares baloncestísticos. Después, el esfuerzo que hemos hecho en la segunda parte para volver, el trabajo, bueno, pues, pues en la línea de lo que os decía al principio, muy contento del, del equipo. Eh, poco, poco puedo decir más que, más que esto. Sí, o o tiro libre para para amarralo primeiro, como lle decía, el tamén, hai que coollo o rebote ataque como el ficho que fixe un gran esforzo, Meto unha boa canasta e logo, bueno, pois a experiencia, a que aí tamén Burgos nos gañou sobradamente, pois é algo que se adquire co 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 paso tempo, non no é unha unha pílula que tomas e xa está. Pois pues hai que adquirirla así, non estaba estaba eh, bueno, pois, eh, moi dolido, non, non vou decir máis, máis que está feito polo no vestuario, non? Pero hai que poñer en, en valor esa, esa recuperación. E a acción última, pois, é eh, un man a man que teñen que facer blado e fletch e parece que vai a ser todo perfecto e pois non sei por que motivo o balón esvarou as mans de de blado. pero si sí, un pouco podería podería reflectir como ben dixe este tío que foi a o que foi a semana non, pero o que parecía que ia ser un imposible, non? Ao final fomos quen de chegar a un partido que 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 tiñamos prácticamente perdidísimo a falta de moitos minutos e, sin embargo, fomos quen, non? Con moito esforzo de de voltar o partido. Pois pues, Hombre, había que preguntarle, pero, por ejemplo, te decía lo de los motivos y, pues, Chris Arapovich estuvo ayer en el hospital y hoy en el hospital, igual que Nick Spires, por ejemplo, ¿no? Y, y se han puesto la camiseta y han salido a jugar. Han salido a jugar y a, a darlo todo. O, a lo mejor, lo normal es que hubiera dicho, mira, no puedo jugar, es que estoy enfermo. Y, sin embargo, pues, pues... Entonces, yo creo que le pasa más la, la viriasis que... <laughs> Que, que esto, ¿no? Pero bueno, el único, uno, uno de los pocos, el único no, estoy exagerando, pero Cris que había tenido una semana normal y sobre todo con la cantidad de bajas que tenemos en el perímetro, bueno, pues el, el último sano, pues, pues enfermó, enfermó hoy, ¿no? Y, y, y lógicamente, pues, es posible que esto le, le afecte, porque como te decía es que tenemos una cantidad de tiros solos, pero por ejemplo Vlado es un jugador ya suficientemente experto y con partidos suficientes. No ha tenido el acierto que ha tenido la segunda parte. En la primera parte tuvimos muchos tiros solos. Me parece que hacemos dos de 16, puede ser. Un 12%, me parece que hicimos en, en tiros de tres. Y si sacas uno de final de posesión, que es ahí un poquito tal, y el que tira a Leis de medio del campo en la última jugada del segundo cuarto, son tiros que, que normalmente anotamos, ¿no? y es lo que te da la defensa de, de Burgos o lo que nos dio. Entonces yo creo que fue un factor fundamental, Na la segunda parte hacemos 7 de 16, me parece que es, ¿no? Que ya es un porcentaje eh, más cercano a lo que a lo que normalmente somos. Bueno, la rodilla el tobillo sí estaba está fastidiado, estaba fastidiado, pero también la rodilla de de Maxín, por ejemplo, que salió a jugar y en una acción del partido, pues pues es que es esto, ¿no? Lo del perro flaco, ¿no? Pues también se fastidió a la la, la, la rodilla y bueno, pues cojeaba ostensiblemente ya no pudo volver al, al partido, la de David que se hizo daño también a falta de un, de un minuto, ¿no? Es, pero de todas formas, eso, eso no, no afectó para que fallásemos los, los tiros o no afectó para que eh, Basás o Basas, Basás, Basas, perdón, siempre lo digo mal, por eso me he parado, Basas, que me disculpe Ferran, pues o oh, Mafeiden nos cojan cuatro rebotes de ataque que nos cuesta nueve puntos, ¿no? Eso no tiene nada que ver con que hayamos entrenado en circunstancias o otras. Eso es algo que tenemos que, que mejorar, sin duda. Sí, todo, todo sí como, como digo outro, toda a maratón máis longa empeza co primeiro paso, pois levamos nestes 34 pasos de facete, pero ainda nos queda eh, moito que facer e o único pensamento está no paso 18, en o que estamos pensando e, e, e pouca máis valoración facemos. Bueno, pois que levamos eh, sete victorias, que tivemos momentos bons e outros peores, que fomos competitivos en case case que todos os partidos e esa ten que ser a, bueno, a aprender das cousas que fixemos ben, seguir medrando, seguir medrando, recuperar aqueles que están mancados, que os estados de forma vayan a, a millor e seguir traballando, nada máis. Bueno, pois pues, pues la que no me, no, no, me acordaba ahora mismo de esos 300 partidos, pois... Pues, eh, Eh, lo primero, agradecido a, pues no sé a quién, a la, a la fortuna, al destino, a quien sea, que me haya permitido disfrutar de estos 300 partidos de mi profesión. Eh, responsabilidad para, bueno, responder a aquellos que confían en, en nuestro trabajo como, como técnicos y como digo muchas veces, keep going, ¿no? seguir, que, que es lo que es la vida.